Likas sa mga Ilonggo ang magpati sa mga istorya kag ulubrahon sa mga katigulangan. Madamo ang pagpati nga asta subong ginasunod man sa gihapon. May mga misteryo kita nga ginapatihan hindi lang sa aton kultura kundi pati sa aton nga panumduman. Tungod sini, madamo kita ginakadtuan kag ginapangayuan bulig para maintindihan ang mga misteryo nga gakatabo sa aton palibot. Pareho sa mga albularyo, serwano, kag manugidot. Asta subong madamo nga mga Ilonggo nagapati sa gihapon sa ila. Pero sino magini sila? Nga adamo nagapati sa ila? Sa isla sang Panay, madamo kuno sa mga pareho sa ila, labi na gid sa bukid sang Antique. Halin Iloilo, mga 3 ka oras ang biyahe para makaabot sa Banua sang Antique. Ang amon nga grupo upod sa mga estudyante sang Central Philippine University Psychological Society, timplano pa nagkalit anay sa terminal pakadto Antique. Ang dalan pa bukid malaba kag malikuon. Maayo lang katatlo mag-stop over ang amon nga salakyan. Gani nakapahuway man kami. Kahapon na noon na sang kami nakaabot sa Banua sang San Jose kung sa diin dito kami magatiner. Ay na kami sa San Jose de Benavista Bus Terminal or San Jose Terminal. But silingon, nakatapak mga magigid sa Town Popper sa Antique, which is San Jose. Kagdari kami masugod sa mga makandak sa mga immersions sa mga different trades, craft, way of life sa mga tao. Bakala ko pa sa mga sa amon pag-abot, iba na sadyahan, ang iban daw masuka sa biyay kag may pagka-diskumpiyado sa amon pag-aobrahon. Pagkatapos panghimos ang amon nga gamit, nagdiritso kami sa balay sang amon nga guide kung sa diin masakay pa jeep ni Juan. Upod sang guide namon, gintudloy ang lugar kung sa diin pwede makaduan ng mga barangay nga may ara albularyo, manughilot, kag serwano. Sang nagabi na, nagbalik kami sa amon ginatiniran para magpahuway kag magdiskusyon kung ano gid man ang amon nga mga ulubrahon kag palamong kutanon para buwas. Actually, ganyan sa culture bearer na uji naman siya mo dapat makatupagin yung iban na ulariyo para in order for us to one prove na ay lapang yung isang sila. It means may ala sila ano, same mga idea culture. So, masaling tabla nga may ginin tanong isla, may ginin umpisahan na ulariyo. Sang night pa lang daan, nag-plan kami kung di kami makadto, di kami na immersion. So, ang group, nag-design na sa mga manubutbut, sa mga manubulong, sa serwano. Di ako yan, as nakulbaan, gagawin ko sila. Kaya siyempre, do, kasi hindi mo na possess, may mga any mga creepy-creepy, ang kalibukan, ganyan. So, when I get explained man, they injury, they steal them, nga, ang muna sila. Pagkaaga, nagbalik kami sa lingkadoan namon para pangitaon ang ginasiling nila ng mga albularyo o konserwano. Ay, kami di subong galakad. Ang duwa ko kaupod.
kapoy na layo-layo amon asad tigto pa kami halin niya oh. Tigto pa kami halin. Layo gali ila pa, mga balay. Ilang balay. So amon ni ang ilang ginalaktan pa kadto sa mga albulayo para lang magpabulong. Kaduwa rin namon nga adlaw subong. Kadto kami sa mga panimalay diin may mga makadto kami sa mga panimalay angon para magpamangkot kami sa mga pamangkutanon kung gapati sila balaayhan sa ginatawag na albularyo, manog butbut, manog iwit, or manog bulo. So ang munang panamangkutanon ang dapat ila sa lab. Excited kaya na siyempre kapagpagpon ng albula at the same time gusto ko i-prove man ang media at ang real life about na what is really happening about the albularyo mga para i-differentiate kung wala ang anong pinagkakalat ako sa media albularyo mga si Red Labs. Hindi lang ni Amon nga ang alagya na saka pa kami sa bukid to kag sa dam pa sa babaw sa dam. Ari! Pag-ulay! Ginpa ari ka pinisipong sa balay sa albularyo. Kaya ginpahalig siya kung di ka nang pwede. Hey, may session. May question niya siya. Hindi siya kung na pwede makita ang ginihimok nila. So, bati namun sa piyak pag inyo talaktado, may arap to. So, kanto-kanto. Masaka, kami sa mong dira sa may bukit na gamay ay mamangkot sa mga bata. Wala sila kabalo nga may mangkotong kami sa ilaw. So, tani, hindi nila kami ipag-reject. Sa amon paglakat-lakat, may nakita kami ng mga kabataan sa ibabaw sang isa ka bukid-bukid. Ginpamangkot namon kag nabalaan nila ang balay sang albularyo ukon manughilot. Ang balay nila dito kan pre. Ah, sa tubaga sa wala na sa albularyo. Ah, kuya rakyan din ang mangkot kadto. Mangkot ta ang balay nila dito. Pero tigulang lang na sa. Kilala na siya dito. Albularyo sa ni sa ruan. Maan lang kami. Thank you, Gid. Salamat. Salamat. Thank you. So, pala, ano sa mga kami sa kay Nanay Libi? Amo na ko ang sikat nga manong hilot ni or albular mo. Kibi, ma. Amo na siguro ang albular niya. Sigurado ka mo? Bay lang. Tara na lang bumakot. Kulbaan ko, no? Pagkakot na ako kung ala na sa balay. Kaya mo nang itudlo ka bata. Doon hindi ang lalan pasulod sa balay sa albularyo. Doon patipid pero... Mariit. Sinunin ako na mariit. Pero sudlo lang naman. Tara! Sa pagpagita namon sang balay sang albularyo, nasugata namon si Tita Elma tumandok man sang gingsangan antike. Sino galing alan mo ta? Si Elma nga Constantine. Mamangkot nang kami tani kung balaan mo ang balay ni Nay Ibing. Ibing? Buwit yun sa... Siya ang ga... Ga pang luya? Pang luya siya. Mm-hmm. Di kaanggi ka man sa iya pa. O, katuwi sa mga bata ko dutay pa. Ano masakit ka Nay? Igin pa doktor ko, gin pa ECG ko, sabi sa isa ka doktor. Painting sa iya, ano lang, asetik siya. Tapos sige, pag parang pinaposis. Hindi, nag-clearing. Ipa-pa niya, lima, nag-palipungkong. Tiyan niya, nag-piskog. Hindi, subunggin pa doktor ko uli isa. Siling sang doktor, may nervous breakdown siya. Hindi, ginahimo ko gani, may doktor, may albularyo. Kundi lang una, ayad pala. Ang ano ko gid nga gin pag-atake niya una gin possess uli mo nanis ko uli ti tapos gin pa doktor ko uli amo to parang nagbuhin gaway ang sakit pa lang so dutay na lang siya pag hindi na masyado na nag-possess din siya o nag pero ano ang bal ni isang bintaan mo na possess oo kay may ano ko no pinapanguliyakan ko nung tumawo sa espilahan nila. Di ba't sila nung galing ang albularyo, pwede manali makaayos ang mga possess na? Oo, tapos ang albularyo ka pa'y nagatudlo pang mga dahon-dahon nga itambal,
taon ni painom sa iya, may dyan ganit nga sa nilapaw. Kami, ano tawag na, may pasok, ano ro tawag, pasok. May ginakuha sila sa lawas mo. Dibla, tapos may ginabutang sila, tapos pagkahugot nila, makita mo mayroong mga buong butilya. Di daw, kung ako, dumapati ka man, eh, hindi kay ti kung kaysa mapati ka man, kaya nagabuol man imo sakit mo, no? Pero kapati ka nga, mahatag nila ang ilang, ano ba, ang magic power sa mga mata. Mga kakayahan nga magbulong, magpag sa ti kita mo mga albularyo, ngari, ang antes ka mag may mag-umpisa pagid nga gusto na mag-albularyo sa taas nga albularyo liwan naga kuha a power na dekla murag inahimo ito amo na sa base guys ang ano balay sa albularyo kita nyo kamalik bala oo te maka to ta ha no ato nan ta tu ya kung amo gin man ran ha sige ha di na patagalin dito di ba tol sandalan. Kinep! Ang sasabong lalakad lang kami kapangita sa balay sa ang managbulong. Oo, gintod. Ang sa ano? What? May ara kami nga guide. Na namangkot kami kung pinigin ng isa ka balay sa managbulong. Tapos ni Rika, no? So, amo na siya kanong ginaistaran ng pati na amo. So, duway naman na tao, Steve! Hindi, katuan talang nung Steve. Masi may mga bagay sila lang nabilin, bala. Oh, bang, sakit. Tapos, nakaroon na, ay, nakulbaan na ko yan. Nakulbaan, ba't ko? Oh, sige, nakata. Noong sigurado, ito nga katuan, naging na nakulbaan, gito yan. Wala man di tao. Mamba nila. Oop, inay lang, Steve. Natawabi kong kamalig man na yan. Tawa, be. Tawa ko may mga gamit. Wala, so, dulog na. Ari kami. Diyan sa kayo subong sa tricycle. Papuli. Kay sa first subong, wala kami may nakita. Mga albularyo. Ang pili namin na makutol. So, medyo alang-alang. Ito ang adlaw. I-try na lang namon buwas aga kag mamangkot pang mingot din pwede posible na makapangita sa albularyo ng na mangkot mo. So kita na yun na lang taliwat buwas M. Plano pa kami nagbugtaw kag nag-umpisa sang pagpangita sa balay sang albularyo. Ginalauman namon nga may manami nga resulta ang ining adlaw. Amo na yung dalat kadto sa albularyo. Makitid. Saan ka? Ano yung subong sa balay sa isa ka, albularyo? O sirwana, kung ano siya nila. Di lang kami, saya. Mamangkot si mo. Gamay lang na question. Si Nanay Elvie, isa ka manukilot sa Antique. Ginpamangkot namon kung paano siya naging albularyo. Ang siling niya, sa lima sa kaanyos, katula-dula siya sa iya balay. Nagalagaw niya ang espiritu, kagakakibot na lang siya, maara na siya sa kalunukan. Pag abot kanakan ka amurang mga bagay. Ura ko pa pabunod sa balay kong gabi eh. Dito ko katugrog sa mga lunok lang nga. Sa mga kahoy. Nga kahoy, nasagap na kong kay mama. Ay, papa. Pero ay, sino mo na bala ng abilidad na maging... Sa akin lang matigilugan yung ulo na ko. Suno kay Nanay Elvie
makakita siya sa mga bagay na hindi makita sa normal na tao. Kapati man siya sa aswang kagtatlo na ang napatay niya. Ang iyang relihiyon, aglipay, kagapati man siya kay Jesus. Ang kusugya naghalin sa mahal ng Ginoo. Kagapati man siya kay sa relihiyon o religion, ang isang kalbularyo patay na sa tunang silinya, ano sa aglipay, katolikosan. Sila gawin ang mismo, may relihiyon na ato na pag-insindi ng animistic slaya. Mga anito-anito pinapatihan nila kagapati man siya sa Diyos. Suno pagid kay Nanay Elvie, nga pwede matudlo ang pagkaalbularyo biskan hindi sa iya kadugo o kapamilya. Luya, lana, kagbitit ang ginagamit niya sa pagbulong sa may mga masakit kag sa naagyan o nahamutan sa mga engkanto. Nung pamisin na pala ang issue of them was two different story kung paano niya nakuha ang ina mga amuling na abilidad, paano siya nakabulong. So, the way mong mag-listen, bala, the way ka magpamatid sila, they started from the room. Kung para sa cons, kan, makita ko sila kung paano sila mamulong, paano sila mag-ayos ang tao. Though, hindi. So, para sa cons, hindi kung nandiyako sila kung masaligan, but makakontulong ang pagsalig para lang yung sabihin mo, magkaroon sa mga tao, magkaroon sa mga kaalaman, sa mga masakit-sakit. Sa natapos kami istorya kay Nanay Elvie, ang amon guide nagmuno sa amon nga pwede namon makatuan ang isa kabantog nga si Ruano sa Antique. Sika Levy, o sintay 6 anyos na ang iyang edad. Ginbunag siya sa Manila pero mga 45 katuig na siya nag-atinedre sa Antique. Di, tayo nakapamangkot yung isang kagina sa mga kagina. Makakita sila yung mga malayong steko na hindi makita sa mga meron na kong third eye sa dahil. Ang iya nga gahom amuang pagbato sa malain nga espiritu. Suno sa iya, may third eye siya, pero siling niya, hindi sa makabukas ang ikatlong nga mata sa ipan nga tao. Ginpakitaan niya kami sa mga butang nga ginagamit niya sa pagbulong. May ara sa ginatawag nga cross nga buhi. Kristong cross, Kristong buhi, Kristong walang mapatay sa pagkatatahan ng kapatarasan. Dalawa sa paa, dalawa sa kamay, kalibutan, north, south, east, and west. May ara man sa Santo Kristong wala kamot, wala tiil, kag wala cross, pero nagahulag. Kristo walang kamay, walang paa, walang cross. Magalap. Ginpakitaan niya kami sa mga papel nga may mga ngalan sa ginkulam o kon mabulong niya kontra kulam. 16. Ayan. Ginahimu ang kunang tao-tao. Ginhambalan niya kami nga ang iya eksperto amo ang kulam. Babae. Lalaki. Lalaki. Hindi pwede nga magkapot sa mga gamit ya kung wala kasanggahong. Sa amon pag-istorya sa iya, ginpakitaan niya kami sa iyang orasyon. Etianji Pelex, eto. Isang negro sa Nigeria. Kariga. Dalawa ko ikaw. Hari na ikaw. Sabat. Yes, ang sabat. Nagahulag, nagalipot-lipot ang Santo Kristo. Yes. Kami nga lima nakabatsyag kulba kagkabalaka. Yes. May ara man sa lain-lain nga anting-anting kagyabi sa mga manukulam. Ito ang ika nga mata na ano, ito ang mahal ng Diyos. Oh. Mata ng mahal ng Diyos. Oo, oh, araw. Walang katawan ang ano, mahal ng Ginoo. Kasama ko yung tatlo. Unang tao sa kalibutan. Si Abiste na nagtupa sa pangalan. Si Abiste sa pangalan.
Ginpamangkod man siya namon kung gapati siya sang aswang. Gapati ka man kay sa aswang? Yun ang magandang tanong. Ikaw gapati ka? Ako gapati. Wala ko. Diba ako ang ditatay? Ako tayo gapati. Hindi mo, bakit ang kumento sa pagkakas? Ikaw ako, tanang kita aswang eh. Wala. Kapati ka sa akin? Ikaw ako, tanang kita, puro aswang. Siguro siya ano? Sinasabi diri ang aswang umiinom ng dugo ng tao. Panunduman mo, nasa buso ka ng nanay mo. Dugo ng nanay mo eh. Kinakain mo eh. Yun ang mga mali na pagtuo. Sa Tagalog, walang aswang. Ulam. Hindi ako naniniwala sa aswang. Dito, merong aswang. Sinasabi nila. Sa atin eh, magpukulap. Managiwit. Mahikaw. Gumagawa ng malain sa tao. Nagmuno si Tatay Levi nga hindi tanan ginasugid niya, kundi apaw lang. Si Ka Levi may nakita sa mga kamot sang isa na mun kaupod. Hindi mo kami mo, minakikita ko. Sang gintandaan ni Ka Levi ang duwa kakamot ni Steven sa bullpen, wala nagsibo ang kurit sang gintupad niya ang iyang apalad. Nasa idalong ka na exorcist. Siling niya nga ara si Steven sa idalong sang exorciso. May pumasok sa kanyang katawan. Lalaki oh. Si Kat Kat, samtang nagatulog sang ginaubran ni Ka Leve ang orasyon kay Steven, nagapangati siya. Pero syempre, inubahan ako nung ano na, nung pumunta kami sa Sir Juano kasi nag-orasyon talaga siya. Sinabihan niya pa yung friend ko si Steven na ano daw, na-exorcist lang si Steven. So yun, syempre nag-pray ako. Siling ni Ka Levi nga si Steven wala gana magkaon, kagalingin ulo ya perme. Ginkonfirma magin niya nga ginabatsyag ya ang amuna ng mga kasakitan. Tagbo nga ang ulo mo mabugat para may nakapatong. Daralingin ni mo ulo. Pag inawa mo, nabudayan ka. Pagkain sa lamesa, masarap. Pero ikaw, wendo sa putay. Ang pinakasaya, alas 7, alas 8, sa Adlawon. Adlawon daw, nag-airo pa yung mata mo, kinatuyo ka, gusto mo maturo. Ako na ginasugit, kinapit. Sabit ka sa tao, ikawan ka. May sabit si Steven sa iban nga tao, ukon may ginahikayan kag nasaklaw sa iya. Amuna nga ginpakulam o giniwitan siya. Sang ulihi, ginatagan niya kami sang lugar sang manugiwit. Agutaya! Kagayan silyo. Naging bayran para sa masakit ni Steven. Ang katapusan ng obrahon namon para mag-ayos si Steven, amo ang pagpabulong niya kay Ka Levi. Alas 4 na sang hapon, sa nakahalin kami sa balay ni Ka Levi. Naghapit kami sa isa kabantog ng manughilot nga malapit lang sa amon ginatiniran. Sa pag-abot namon, madamo siya pasyente. Kag nagsiling siya nga hindi iya kami maatubang. Ay, para nga kaya kan mabalik nang takal kay nga damo ko man ang tento ya. Kaya nga sabi na hindi sila maniwala. Pero para sa kan depende sa tao, depende sa nagpapagamot, depende sa pagkatan sa kanila. Depende sa sitwasyon kung nakinalalagyan nung taong nagpapagamot para pumunta sa kanila. Kasi may mga tao na ano talaga na walang pera, hindi kaya magpagamot sa mga doctors, hindi kaya pumunta sa ospital, yung mga tao din na hindi satisfied or pangit yung result na nakuha nila sa
sa ospital, sa doctor. So, nagbabakasakali sila sa mga serbanyo. Mamugin na sila in the future. Dugul, pilang yan may sila ng mga special talents, mga hidden skills. Ako lang naman, ano, tama. Dapat, kung ano sila, do respeto ko pa. Itulupod mo, do powerful sa atin niya, the tradition niya, or I mean, the Philippine culture we have, those things ang nagpapanami sa atin bilang isa pa Pilipino. But at the end of the day, it's up for our faith, how we know that we trust it. At me, I realize na sino kami, who are we naman judge sila, na sila yung nang hindi tutuod daw hopes lang. But ako yan na-realize kung there is someone bigger than us, pag sila mismo kapati man. And because of this, kinapreserve nila ang pagiging Pilipino nila, ang culture sa Pilipino, the race and decay, pag sa bilog ang kalahin. And I'm so glad kay sa among na immersion, na-learn naman, like, there are supernatural things na katabo, even though sa pinaka-rural area. And because of this, na-learn naman na we need to respect them, and we need to live with them, kaya hindi pa sila dapat pag-hato ka. Ang ininga adlaw, makapoy kag malawig para sa amon. Dala-dala namon sa amon kabuhi ang eksperyensa na hindi malimtan. Eksperyensa nga nagbuka sa amon moderno nga paminsaron nga maghangop sa mga bagay-bagay nga ginakalimtan ukon wala na mat-an sa mga huling tubo. Ang kultura, kagawian, kagpagpati sang Ilonggo, mahalin tulad sa isa kamanggad nga dapat halungan kag ipabugal. Hindi matanan mahangpan, pero tanan ni sila may kabuluhan nga dapat naton i-apresyar kagtunan. Ang mga albularyo, serwano, manughilot, nagapakita sa matuntuod ng kultura sa mga Ilonggo, kag sa mga Filipino.